two company out west. Name two company out west. Name two company out west. Name two company out west. Yr iaith Gymraeg. Yn un o'r bobl oedd yn credu y dylid cael Beibl yn eich iaith eich hunain. A yn bennau gyfrifol, y bobl oedd sydd ddim eich oedd yn bennau gyfrifol yn cael y ddeddf iaith gyntaf bwysig yna i gyfieithu'r Beibl i'r iaith Gymraeg. A yma nawr yn Sir Ddinbych, yn un ymwybodol iawn bod y cynlluniau datblygu lleol ar waith. A bod yna 7,000 o dai yn mynd i gael ei adeiladu yn yr ardal leol. Nawr yn y cyfrifiad sydd newydd fod, nathon ni gael gwybod, dechrau cael gwybod a dechrau gorfod gwynebu'r gwirionedd am sefyllfa'r Gymraeg ar draws Cymru. Nawr, 10 mlynedd diwetha, fi'n credu ni wedi cael yn hudo mewn i'r fath rhyw fath o drwmgo sgob o'r iaith Gymraeg yn mynd i fyw. Mae'r system addysg yn mynd i sicrhau bod yr iaith Gymraeg yn mynd i barhau. Ond gathom ni weld yng nghanadau'r cyfrifiad, y canlyniadau ddim yn sioc o gwbl i aelodau Cymdeithas yr Iaith. Bu oedd yna ostyngiad yn genedlaethol, bu oedd yna ostyngiad ar draws Cymru i gyd. Ac yn Sir Ddinbych, yn benodol, ry'n ni'n gweld rhai enghreifftiau lle collwyd mewn rhai cymunedau canran go helaeth o siaradwyr Cymraeg. Os gallai jyst enwi un neu ddau enghraifft, y cymuned cynnwyd yr enghraifft, Cwymp o 9.6%, 68.7% o'r gymuned yn siarad Cymraeg yn 2001, hynna'n syrthio bron i 10% mewn 10 mlynedd. Nawr, sori, ond mae rhaid i Sir Ddinbych gymryd cyfrifoldeb am y cwymp cywilyddus nhw. A'r gwir yw, fel Sir Ddinbych, lle mae yna gyfran helaeth o bobl wedi bod, le mae'r Gymraeg wedi bod yn y mwyafrif. Ac eto mae diffyg gweithredu a diffyg ewyllus i wneud unrhyw beth wedi arwen at cwymp aruthrol a cwymp sy'n mynd i barhau dros y blynyddoedd nesaf. A mae yna gyfrifoldeb hefyd i wneud yn siŵr bod y tai yma, bod yna asesiad a'r effaith ar yr iaith Gymraeg ar y tai yma maen nhw'n bwriadu adeiladu. Ges i'r fraint o fod yn bresennol mewn cyfarfod cyngor Sir Ddinbych pan pasiwyd nifer o'r cynlluniau yma yn Siagfyr diwetha. A oedd hi'n bore hynod o dris, a hynod o dris i unrhyw un sy'n poeni am ddyfodol yr iaith yn Sir Ddinbych. Wrth i ni weld llawer o gynlluniau, cynllun datblygu lleol yn cael ei basio. A eto, wrth edrych ar y cynlluniau cyngor, oedd unrhyw ystyriaeth i cael ei wneud am yr iaith Gymraeg, dim o gwbl.
Dyw e ddim ar y hyd yn oed ar y cydwybod nhw bod nhw heb wneud unrhyw ystyriaeth o effaith y cynllunio yma ar yr iaith Gymraeg. Pan all ymwneud yr iaith gyfarfod y cyngor dymbeth ychydig fusodd yn ôl, i ateb nhw i'r cwestiwn sut effaith o'n nhw'n meddwl bod y cynllunio yma i adri 7,000 o dau sydd ddymbeth yn mynd i gael yr iaith Gymraeg. Oedd ei fod yn mynd i fod yn fantais yr iaith Gymraeg, i fod yn mynd i fod yn help i'r iaith Gymraeg lywyrchu. Nawr, sori, ond fi credu bod angen i gynghorwyr sydd yn fyth, fy nôl i'r ysgol. Mae angen i... ..prif eithredwyr sydd yn fyth i gael gwers go dda ar hanes Cymru a gwers mathemateg go dda. Mae ni'n clywed wrth os hyn bod trosglwyddiad iaith yn digwydd yn y llefydd hynny lle mae canran uchel o bobl yn rhugl yn yr iaith Gymraeg. Wel, sori, ond iawn, chi'n dweud bod chi'n mynd i wella addysg yn y sir, ond dyw addysg yn ei hunan ddim yn ddigon. Mae eisiau cymunedau le mae'r iaith Gymraeg yn byw a le mae pobl yn cael byw yn Gymraeg mewn bywyd o ddydd i ddydd. Am y Gymraeg sydd yn fyth, mae rhaid i chi wneud yn siŵr bod yr iaith Gymraeg yn ystyried ganolog i bob cynllun tai. Dyw e ddim yn rhywbeth i anwybyddu'r agor, mae'n rhy hwyr. Mae'r iaith Gymraeg ar ei gliniau. Os rhaid i chi yn fod o'n gwneud rhywbeth yn beth, os nag i chi fod o'n rhoi tegwch i'r iaith Gymraeg yn eich cynlluniau tai. A mae hwnna'n her hefyd i'r prif weinidog Carwyn Jones. Fe sy'n bellach gyda'r cyfrifoldeb dros yr iaith Gymraeg? Un hir ddisgwyl am tan 20, sef beth sy'n bod o'i cyngor i'r cynghor yma ynglynch sut i mesur impact datblygiadau yr iaith Gymraeg. Ond ry'n ni'n gweld ddoi yn barod. Os ni'n meddwl am y bil cynllunio, mae Carwyn Jones wedi gweud eisoes nad yw eisiau wneud yr iaith Gymraeg yn ganolog i'r bil cynllunio, a mae hynna'n gywilydd, achos mae rhaid i'r iaith Gymraeg fod yn ystyriaeth ganolog. Ar hyn o bryd, beth ni'n gweld yw pam mae ystudiaethau'n cael ei wneud ar effaith ar yr iaith Gymraeg, a mae'r unna'n rhai pryn iawn, mae ymchwil Cymdeithas yr iaith yn dangos dim ond 10.3% o bob cais cynllunio yn gwneud asesiad effaith iaith arnyn nhw. Dim 3% yn gynnyddeithol. Mae hwnna'n gywilydd llwyr. A mae'n rhaid symud i sefyllfa le mae'n rhaid i'r asesiad iaith fod yn statudol, mae'n rhaid fod yn gyfreithio. Achos ar hyn o bryd, byddwn i'n cael yw'r datblygwyr i hunan yn wneud asesiad o effaith y cynllun ar yr iaith Gymraeg. Wel, byddwn i'n cael, wrth gwrs, byddwn i'n fath o asesiad cio gydymau, sydd dim ond gyda buddiannau a datblygwyr mewn golwg, a dim unrhyw fath o ystyriaeth am buddiannau y gymuned leol. Mae rhaid i hyn newid, a mae rhaid gosod yr her, mae rhaid i ni gyd, osod yr her yn glir i'n awdurdod y lleol ni, yn arbennig yma sy'n ddymbeth, ond ar draws Cymru gyfan, ac yn arbennig gosod yr her ar Carwyn Jones i weithredu. Mae gyfle ola fe, i gyfle ola fe i wneud rhywbeth cadar dros yr iaith Gymraeg a gallu dde ddechrau trwy wneud yn siŵr bod rhaid i'r Gymraeg. Os mae ei credu mewn cynnal y dwyedd, mae cynnal y dwyedd yn dechrau gyda edrych ar yn cymunedau ni a edrych beth sy'n gywir ac yn iawn i'r iaith ni. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn.